Y yo me espero. Let me my garden grows. Thank God. This is scandalous. Think this is the best building. Wow. You don't even think about calling my mother. She's not my mother. She's not my mother for your own good. She's my guardian. Que hable en español. And how to give me the building? Back. There are more. I think there are more Nintendo eShop cards. Wow. They're like these things but in 5 colors. Red, black, green, yellow, and blue. We will open this. Yo es que el primer día venía y luego ya viene de haberlo sacado, como si lo hubieran sacado, porque viene la pegatina. Wow. De haber tenido los objetos. No, es que Which means red first and blue being last. es para ver una película. And black is second, green is third, and fourth is yellow. Now let's get back to the second. Blue, yellow, green, and black. Oops. Black is not first, it's second. Ha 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 ha. That was so funny. And my transfers were hurted because I do a sequence of the colors of that circle thing, red, black, green, yellow, and blue. They hurt my back. This is so even think about. The door isn't open. Let me open. Good. Now in the building 24, we come along to the next lifts. What did he? Thomas Davis. Market. Goodbye. You're so ugly. Because don't even think about going on. No ha subido ahora mismo, estará Oops. por el décimo. Se lo estaba diciendo yo, digo, el huevero ha entrado, digo, estará por el décimo por el noveno. Y la has bajado. ¿Qué estaba en el primero? Sí, se ve que lo hace. La ha dado el señor. No tiene. La ha dado el señor. Porque le ha dicho, está para en el primero, se habrán dejado la puerta abierta y el hombre la ha dado. Que no tiene memoria, no tiene... Ah, que no tiene memoria. What? Y el hombre está preguntando a la mujer, ¿hay huevos? Digo, pues el huevero acaba de subir. Digo, no sé si estará por el décimo. ¿Se verá hace mucho? No, he empezado por ahí, siempre empiezo por ahí. ¿Por el primero? Y luego voy para arriba, pero ahora luego lo dejaré. Yo me creía que iba de piso en piso.
quede. Nos veremos cuando nos vayamos.